Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves du 4e année. Aujourd'hui, je vais faire avec vous une séance de production écrite. Donc, suivez-moi. La production écrite du projet 1, séquence 1. Muraja'a, l'évaluation, تقويم الأول. La production écrite consigne: colorie la maison de Karim, ensuite présente-la. الأول المنزل نتاع كريم, ensuite je vais la présenter. Aide-toi de la boîte à outils. عندنا هنايا une boîte à mots. عندنا rouge, vert, bleu, marron, les adjectifs de couleur. عطيتكم كلمات هنايا, عاونتكم بلي كولور هادو. دونك نهزو لي كولور هادو, نلونو la maison de Karim. Ensuite, je complète le texte donc qui présente la maison de Karim. هاوليك la photo de la maison de Karim. وهذه c'est le texte. La maison de Karim. Karim habite dans une belle maison qui se situe dans le quartier Kalzada. Sa façade est, je complète avec la couleur. Ses fenêtres sont, sa porte est, son toit est. Je commence par colorier la maison. On a les 4 couleurs rouge, vert, bleu et marron. Je commence par le toit. Je colorie le toit avec la couleur marron. C'est moi qui a choisi la couleur marron. حنا عطيناكم لا boîte à outils فيها لي كولور, وانتوما هادوك لي كولور كيما تحبوا تلونوا لو toit, la maison, la porte plutôt, les fenêtres. L'essentiel ما تبعدوش على لي couleurs proposées par la boîte à outils. Donc هنايا c'est le toit est marron. Le toit السقف كرمود et marron. Je choisis la couleur des fenêtres, les fenêtres bleues. Les fenêtres bleues. La porte rouge. La porte rouge. La porte rouge. وعندنا vert. Vert نديرو la façade. Donc la façade نديروها بالvert. La couleur اللي كتسنى نديرو la façade بالvert. Quand je termine le coloriage de la maison de Karim, هنايا كي نخلصو التلوين تاع la maison de Karim, je complète le texte. Donc je lis le texte et je complète par les adjectifs de couleur qui manquent. ما نكملهاش حتى الفوق. المهم
نختصر هنايا نروحو لو تكست. Je lis le texte. La maison de Karim. Karim habite dans une belle maison qui se situe dans le quartier Calzada. Sa façade est, donc la couleur de la façade est vert. Donc هنايا je dis sa façade est verte. J'ajoute E à la fin parce que c'est le féminin, verte. Ses fenêtres sont bleues. La fenêtre féminin, le pluriel S, donc bleu, j'ajoute ES. Sa porte est rouge, ça reste كيما راهي تقعد rouge. Son toit est marron. Son toit est marron. La maison de Karim. Karim habite dans une belle maison qui se situe dans le quartier Calzada. Sa façade est verte. Ses fenêtres sont bleues. Sa porte est rouge. Son toit est marron. هنايا l'élève لازم يعرف premièrement les couleurs vert, rouge, orange. لازم يحفظهم قبالة. ولازم aussi يعرف واش هو لو توا كرمود هنايا السقف. واش هما لي فينيتر لا بورت لا فاساد لو جاردان ليسكاليي دروج. لازم يعرفهم ويحفظهم قبالة باش يعرف يعبر. نروحو لا دوزيام برودكسيون écrite. La deuxième production écrite c'est le deuxième consigne. تبعوا معايا. La maison de Selma. Consigne. Voici la maison de Selma. Voici la maison de Selma. Présente-la à tes camarades. هنايا عطاتنا la maison de Selma. Aide-toi de la boîte à outils. عطاتنا une boîte à mots. كلمات غنية بالكلمات. هنايا le verbe est, le verbe être. وعندنا خلاف sont au pluriel quand je parle des fenêtres. Ou là est c'est le singulier. Le toit, la façade, les balcons, les fenêtres, la porte. هنايا les adjectifs صفات belle, jolie, rouge, vert, bleu, marron, orange, rose. Les couleurs, les adjectifs de couleur. عندنا la maison de Selma. La voici. هايليك la maison de Selma. هنايا je choisis les couleurs proposées par la maîtresse dans la boîte à outils. نخيروا الالوان اللي اقترحت لنا الاستاذه هنايا في لا بواط à outils. اقترحت لنا rouge, vert, bleu, marron, orange, rose. Normalement هذه la maison de Selma تلقاوها en couleur. Et comme ما عندناش في لي زيكول باش نديرو لكم فوتوكوبي بلي كولور دونك نديرو en noir et blanc. Donc rouge, vert, bleu, marron, orange, rose. هادو ما نخرجش من هادو لي كولور ونلون لا ميزون. ensuite نهضروا عليها. دونك تبعوا معايا. عندنا لا بورت نديرها اورانج. ندير لا بورت اورانج. لي فينيتر نديرهم غوز. لي فينيتر نديرهم غوز. لي فينيتر نديروهم غوز. لا فاساد نشوفو فير ولا بلو. نتوما تكملوا التلوين وتلونوا مليح. دونك عندنا لو فير ولا البلو نديروها فير. لا فاساد نديروها فير. هنايا نسرع شويه جوست نفهمكم كيفاش تخدموا. لا فاساد فيرت. نديرو لو toit نديروه marron. En général le toit بدون marron.
هذه ça fait partie de la façade. هذه ça fait partie de la façade. دونك هنايا خلصت. تبعوا معايا لا ميزون دو سلمى واش فيها لو طوا كرمود لو طوا، فيها لا فاساد، فيها لا بورت، وفيها لي فينيتر، ما فيهاش لي بالكون باسكو لا بوط اوتي حطيتها لكم غنيه جدا بالكلمات. تقدروا الكلمات تسربيوهم، كاين كلمات تسربيوهمش. لا ميزون دو سلمى نبداو نعبروا دوكا باسكو نعرفوا لي كولور ونعرفوا واشنو هو لو طوا لا فاساد لي كونوا حفظناهم. وسويت عاد تهمنا لا ميتريس عاونتنا هنايا حطتهم لنا في لا بواط اوتي باش ما نديروش الاخطاء الاملائيه. نكتبوا لي بالكون كيما مكتوبين هنايا، لي فينيتر كيما مكتوبين، ما نزيدوش نديروا الاخطاء. دونك لا ميزون دو سلمى نبدا نعبر هنايا لا ميزون دو سلمى est belle. Point. Le toit نبدا من الفوق ونهبط. Le toit est marron. Point. نقطة. La façade est verte. J'ajoute E féminin. Point. نقطة. حبست الفكرة تاع لا فاساد نحط النقطة، نزيد نولي بالماجيسكول. جملة جديدة. les fenêtres هنايا نحطو sont باسكو pluriel il avec s elle avec s نقولو sont rose j'ajoute s parce que pluriel. Point. La porte est orange. La porte est orange. Point. شوفوا معايا نتحاسبوا هنايا على لو تيتر. لا ميزون دو سلمى لازم يكون لو تيتر في الباراغراف. عندنا لي ماجيسكول، شوفوا معايا لي ماجيسكول تحبس بالبوان، هاوليك البوان ماجيسكول كيف بوان ماجيسكول بوان ماجيسكول بوان ماجيسكول بوان. ما تنساوش لي ماجيسكول et les points. الجملة la phrase commence par une majuscule se termine par un point. les verbes ما ننساوش les verbes مرة باسكو هنايا لو تحط لا ميزون دو سلمى بل لو طوا مارون لا فاساد يوليو دي فراز نومينال اسمية، جمل اسمية. دونك حطوا لنا لو فيرب اتر هنايا باش نوصفوا لي ميزون. نتمنى نكون فيدتكم هنايا. لا برودكسيون اكريت نتاع لو بروميير بروجي لا بروميير سيكونس هنايا باش نوصفوا لا ميزون، نوصفوا لا ديسكريبسيون دو لا ميزون. اللي عنده اسئله يطرحهم لي في لا بار دي كومونتير ولا يراسلني في لا باج فيسبوك لا كلاس دو لونسينيونت حنان. تهلاو في روحكم. سلام.